بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما ينفعنا وزدنا علما صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لبيتو لك kisanchane ke letamisha lelekhonu kana tumirisho ye ya Islamu kinna Maulana Daud Abdul Karim Khujamo ofisi rena ya Al-Islah Institute mor khujawelore mo ofisi rena kinwa ko ilongore re thushana le ba banyaka go oketša tsebo kuduka tsebo ya Islam ebile yona tsebo ya Islam re thabišwa go gore mo ofising ya rena re laodiša ka leleme la Sepedi ba bangwe ba ka re ke dawa in Sepedi tabakgolo yeo ke rata go le botša yona lekgono ke tlo le botša ka tlhogo ya taba ere morero mogolo go bodumedi morero mogolo go bodumedi ke tla rata go tšea quotation go tšwa ka Qur'aneng Al-Qur'an Al-Karim e le go yona re tseba gore ke puku ye kgethwa ya go tšwa legodimong ke puku ya legodimo ya go tšwa go Allah subhanahu wa ta'ala e le go yena modimo ramasedi bohle ka mo gare ga puku ya gona Allah subhanahu wa ta'ala o re nyetletše tše dingwe tša temana ye nngwe o re أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها بالي تغنولو ke bao ba kgonago go hlatswa dipelo tša bona وقد خاب من دساها bao ba nago le madimabe ke bao ba tšhilafatšago mebele le dipelo tša bona verse e nngwe gape e re قد أفلح من تزكى ino swana le yona e la ke sa tšwa go e bala Allah subhanahu wa ta'ala mo o re ruri ba lehlogonolo ke bao ba hlatswago dipelo tša bona ya bofelo verse e nngwe gape go tšwa go lengwalo le lengwe Allah subhanahu wa ta'ala o re قد أفلح المؤمنون إجوا سورة المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين هم عن صلاتهم خاشعون الله سبحانه وتعالى روري باو لثغنولو بابا الميري كباو الذين هم عن صلاتهم خاشعون كباو إلنغوري مولي تابلون جابونا batsitsinkela kudu ka thapelo ya boikokobetšo ya go ikokobetša go morena e sego ya boikgogomoši Allah subhanahu wa ta'ala o fela a re laela gore ga lebelele mabaka le difatlhego tša rena le mebele ya rena eupša o lebelela pelo o re lebelela pelo gantši ka tšwela pele gape morero mogolo go bodumedi ile go yona tumelo re kwa le prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam o re rutile o re tumelo ke kokwane kgolo ya bodumedi ebile e theilwe ke makala a 60 le lengwe la makala a botlhokwa a maemo ao a phagamego
ke tumelo go boteng ba Modimo, the oneness of Allah ka English ka Sejatlhapi. Lekala la maemo a ka tlase go makala e le go tloša ditšhila tšohle re di hwetšago mebileng, se sengwe le se sengwe e ka ba go tšhitišo tša bophelo mo tseleng ya bophelo. Ke yona Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam a re ke ya mafelelo eupša ya godimo ya sehloweng ke ya gore o lemoge tumelo boteng bja Modimo. Ya kua tlase ke ge o ka no e tlošetša ditšhila mebileng ka nako tšohle. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile go yena moprofeta wa Allah subhanahu wa ta'ala o re laetše ka la gore mang le mang a ikhwetšago a lapišitšwe ke mešomo ya letšatši, ge le sobela Modimo o tlile go mo swarela dibe tšeo a ka bego a di dirile letšatši lona leo. Kore mo ke tlo fela ke le tsopolela le tše dingwe tša dipolelo e lego dipolelo tša Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam re di bitša gore ke di hadith. Gape Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam o re laela gore go tsoma thuto ya legodimo ke ye nngwe ya makala a bodumedi gore bo feleletše go mamosleme lefase ka bophara ge re tseba thuto ya legodimo. A buša gape re go tsoma thuto ya legodimo le ga e ka ba iri e tee fela ke bokaone kudu go fetiša morapedi ge a rapetše nywaga ye masomešupa. Gape Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam a khutšo ya Modimo e be le yena o re ruta ka the social courtesy and cooperation, ka Sepedi go ikamanya ka go loka le maitshwaro a maleba go badudi le baagišane bago ke a mangwe a mabaka a bodumedi ge e fela o direla Modimo e sego go bangwe goba go roriša ke batho. Ela tlhoko, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam o re go amogela mokgotsi ka tlatše borutho ka sefatlhego se edilego sa go segelela ke moneelo, le go nea moagišane meetse le gona ke moneelo. A re itlwaetšeng go fela re fana ka dilo tše di bitšwa gore ke almaun, tšeo e le gore ke dilo tše dinnyane mara e ba tše dikgolo in the side pele ga sefatlhego sa morena. Re itlwaetšeng go neela baagišane. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ruta gape le tša thobalano go bontšha gore o a re rata. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam o rile o barutiwa ba gagwe le tla putswa ke Modimo le ge le dira thobalano le basadi ba lena. Gomme barutiwa disahaba tša gagwe ba ile ba makala kudu seo ba ka ba se kwago. Ba botšiša Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba re re tlile putswa bjang ka seo ka gore re sa dira nako tšohle ebile re na le takatso go sona. Moprofeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba araba ka la gore ga ke e bee gore mohlomongwe go kgotsofatša mosadi yo o tla bego o robalana nae ntle le kgwerano ya lenyalo. A ga o gopole gore o oba molato o seo ka gore ga se wa gago mosadi yo, ebile ke seo e le gore bofeletšo fa sona le ka feletša le imišana la dira seo se bitšwago kerero ke waladu zina, illegitimate child. Disahaba
barutiwa ba Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba fetola ba re ke nnete ebile ga e fetolwe. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam a re le go kgotsofatša mosadi wago wa lenyalo o tlo putswa go seo o se dirago. Ela ntlhoko go molaleng gore maemo magolo ao re phelago go ona, mediro ya rena ya bophelo ke makala a bohlokwa a bodumedi, go tsenela le ka phedišano le batho ka tša matlotlo, moruo, tša sepolotiki le tša sedumedi, kudu ka tlhahlo ya Modimo le mangwalo makgethwa. Bodumedi re ka no tšea tše dingwe tša mabakana a tseneletšego thapelo e le go yona swala. Mathomo mayo a bodumedi ke yona thapelo. Allah o re, successful indeed are the believers, those who humble themselves in their prayers. قد أفلح المؤمنون الذين هم عن صلاتهم خاشعون. Ba le tlhogonolo ke bao e leng gore ke badumedi bao e le gore ge ba le thapelong ba ikokobetšago mmopiwa wa bona. E nngwe ya dikokwane re ka tšea zaka go abela batlhoki. Go abela batlhoki go bao ba nago le letseno le dikgwebo ke maemo a bona ao. Ge o se na letseno go molaleng gore go abela batlhoki zakati e tla apala. Re sa lebale gore le yena Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam khutšo ya Modimo e be le yena o ile a re ruta, o tlogetše lefase le la borena la nkgono, a re tlogeletše lefelo leo a bego a le agile le bitšwago gore ke Baitul Mal. Baitul Mal ke Arabiki, e no ra gore ntlwana yeo e leng gore ke ya mašeleng a go kgona go thuša community ya ma-Muslim ka botlalo ge go ena le tlhokego. A re tlwaetšeng rena re le ma-Muslim gore ma-Muslim ke batho bao ba ratago kgotso, ba ratago thapelo, ba ratago le go abela batlhoki ka nako tšohle. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.